Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Fotór mazé dekódde ekkíni sára zerfua ibáye zodi maincór fuain kidnap goré hoilé onora biccác zaiba né? Íbar mu zubani fúno, ibáye maincór fuain kidnap goré de yían. Kala den tu fayas. Den tu das mane ki hoilo giyos tu fai bare? Tu sáhar lobi né, hoi niki? Hé. Te sáhar lobi né hoiye. Te tor fúañti giye. Zerfua ibár babote bari gorí ekká gorí fúnai de onoráre añí ítarar íbar mu zubani. Video ibá 5-6 minit tháñsa asé asé. Te ibáye mu zubani ki hoiyé de, hondilla gorí kidnap goré de, yáni maincór fuain dóri loi zaiyóre gunári loi de, inor babote riya. Hondilla hondilla inor babote kessú hotá hoiyúm. Yar baade aró kessú dahait ókkol Bangladecór mazé dóijje de aziya, endilla inor babote yó aró dhoilla bodhoilla kessú hóbora hóbori asé. Ar Bangladecór refugee camp or mazé ziín niki fuain suain asé de asé, ítararé keéngorí basaibá de inor babote kessú hotá hoiyúm onoráre. Añí faille meherbani gorí video gura hámaká fúniba, ar faille bec bec gorí share goríba, Facebook ot só, YouTube ot só, TikTok ot noli zaiba. Tobe enol maiyafua íbar babote kessú karguzari di, íbaye hoiyé de motafe maincé de, íbattú video loi de motafe, íbar nam bóle Asma, bafor nam óilde Muhammod Solim, baade mar nam Hasina. Íba táke de Bangladecór B-13 Kutufalong hoó de yíanor Timmuar Dhaki area, buijjó né? Toi maiyafua íbare uggúa morotfua zar nam óilde Abdul Cukkur, Abdul Cukkur hoó de íte B-8r mazé táke bóle, mani gura zerfua íbar mamu lage. Buijjó né ziya? Toi ítare mani Abdul Cukkur hoó de íte gura zerfua íbare zaiyóre hoó de, dhíka aníyore hoó de, hoó de tui uggúa añáre gura fua aní dibi, yá to maiyafua riya, buijjó né? Hoó de toré thiañ 500 thiañ diyum. Toi yar baade gura fua íbare bírai aníbar somot ze sáhat loi dibolla yó thiañ, mani 50 thiañ diyum toré. Te en hoirar bóle, toi ibáye ítar hotá fúni Abdul Cukkur hoó de ítar, endilla zai baade uggúa gura maiyafua mosjidor dhaki kálat de yían mazé zai, íbaye dóriyoré loi zargói. Buijjó niya? Loi zai baade endilla mani ki nohó, ó bazaror biric asé hoó de, biric fonjotto loi giyé, loi zai baade mani ki nohó, maiyafua ibáye gura fua uggúa loi zar de íba só ibáre dóri félaiye. Toi dóri baade wapes bek loi aní baade íbattú video wera lor dhoilla bodhoilla fusár gorér. Toi maiyafua ibáye mani fúzi ibáye loi giyé goi de kidnap gorédde e no. Lekin ibáre arekzone estemal goijjé de Abdul Cukkur hoó de ítiya. Buijjó né? Abdul Cukkur hoó de íte estemal gorí baade ibáre mani ki nohó maincór gura fuain dóri loi zaibolla, loi zai baade mani ki nohó Abdul Cukkur íte hoó de íte zaga motafe loi zaiyóre baijja baijja ziín niki video gorí gorí thiañ usól goré de asé, endilla goittó de eriya. Te gura maiyafua ibáye hondilla só aziya Rohingyar fuain hondilla cíyan ói giyé goi, ekkini ekkini fuain iín, ekkini ekkini maiyafuain ódde iín bodda bodda crime ókkolor mazé camil ódde. Ibáye, zerfua ibáye, endilla uggúa gura zerfua uggúare mosjidor yían mazé kálat de dhákottu aissá hát logai en hoiyóre loi zaibar somot mazé gura fua íbar hanor mazé hamfúl accíl de, hamfúloré loi baade gura zerfua ibáye yá galor bútore gólai félaiye bóle. Buijjó niya? Te íbattú fusár goijjé maincé, mani galor bútore gólai raké de ín toré hone cíkaiye, hone hoiyé, en fusár goijjé, ibáye salaki gorí óre bóle ibáye loiyé de gura zerfua uggúa zibáre dóri loi zargói de asé, eçé video mazé dahá de maiyafua yá ibáye. Buijjó né? Te bazi ól aziya onorá só Rohingyar endilla guri guri fuain ókkol ódde crime or mazé camil ói zargói de. Étalla bóli óre aziya Rohingya koumottú ín beci óile beci úñciyar gorí óre mani ki nohó, úñciyar gorí tákon sá. Te ar maiyafua íbar mazir nam tamo hoiyé de asíya, mazir nam bóle Lamba Zafor, baade hén mazir nam óilde Abdur Rohim. Buijjó né ziya? Toi gura maiyafua ibáre estemal gorí óre mani uite Abdul Cukkur hoó de íte loi zargói de. Buijjó né, mani loi za bad de, eriya fuain dóra bad de. Toi aziya gura fuaindóre estemal gorí óre, gura fuaindóre mani dóri dóri óre aziya Bangladecór refugee camp or mazé ziín niki crime ókkol asé de asé, maincór fuain dóra zibá asé íba bari giyé goi. Buijjó né ze? Te gura maiyafua íbaye foila ki hoiyé, uitará fusár goijjé, tui hoó de noya refugee né náki furan, en fusár goijjé, íbaye noya aiccé de en hoiyé. Maincé zehón dók tók diyér ar, mani furan íba Bangladecór refugee camp or mazé furan, furan de yían íbaye abar cíkar goijjé. Foila noya hoil. Buijjó né ziya? Añáre uggúa maiyafua aní dibi, añí toré 500 tiañ diyum. Hé. Ítarare sáhar dibolla 50 tiañ diyum. Añí toré lasai dahá diyum. Tobe enol gura maiyafua íbar mu zubani onora fúni faijjó. Uite Abdul Cukkur ze hoó de íte íbare hoiyé de uggúa gura fua aní de, har fua, har zerfua ín honó dóijja nái. Íbaye yó dóko sula, mun dáka, mani háilla mikká zaré faiyé, taré loi giyé goi de. Te étalla bóli Bangladecór refugee camp or mazé ziín niki Rohingya ókkol bosóti goródde asé, especially ratiya gura gura fuain ókkolóre luma, luma onora góttu bair óito di no faribá. Yar baade dinor mazé dáhai lage dito, eri di no faribá, kiyólla hoddé hoilé dáhait ókkole, ki no hoi, ítara nize baze aiyóre no dóille dó endilla guri guri fuain ókkolore estemal gorí óre, añára Ruáingga fuain hodin onora hoi faro, hána hoilé, sáhat hoilé bekkún abad. Ehón asé de ítara no, añára nize óddo gura hale, hár uggúa gura fuain ókkol endilla, sáhat hoilé endilla, ítarar ze honó ekkán gorí fare. Te sáhat dim hoiyóre zodi loi adden hoilé zaibógoi. Buijjó né? Etolla buli onoráttu beci huciyar. Yar baade ar zin niki endilla dáhait ókkol asé de asé, iínoré Bangladecór hókumotóre dóri dóriyoré gosái diya foribó. Lekin gosái dibar age ze áte ze thénge tuáñrar fuzi aindóre dóri dóriyoré endilla kidnap goré de asé, hátiyana komotat siri loi féla foribó saf. Buijjó né? Siri loi félaiyóre Bangladecór hókumotóre gosái diba, honóggua maincóre zane mari no félaiyó. Buijjó né? Zane maron insánor ham no. Lekin hát ziyán niki asé de asé, yían átor mazé no táfan théngo. Buijjó né? Endilla gorí gosái do, yar baade aró kissú hotá fúno tuáñra. Eçé zibá guri zerfua asé de asé, ibár babote hoidde no, zin niki dáhait ókkol gura zerfua ibáre estemal gorí adduc kúijja hoddé íte óite, yar baade aró zeggún niki dáhait ókkol maincór fuain kidnap goré de asé, endilla luwat fuo hoi faro, 100% yakinor sáte hoi faro den hoilé dáhait ókkol iínoré dóri dóriyoré hát loi félo, hát théng loi félai baade Bangladecór hókumotóre gosái do iínoré. Buijjó niya? Te gura zerfua ibáre ki gorá foribó de iín tuáñra buzí faro. Buijjó né? Te ibáre mani tiañ foicár laloc diyóre gorá bái duwa. Te lekin aziya onora só, e hotágan yián, ibarot hásil goró, Bangladecór refugee camp or mazé zin niki tuáñrar fuzi ain ókkol de asé, maiyafuain ó, morotfuain ó, muúmikká hon hálot óibo de. Buijjó né? Golor rastar mazé estemal gorédde hondilla saf saf goríyoré onora dekór. Ar gura fuaindóre estemal goríyoré ódode gura fuain ókkol dóri dóriyoré aziya baijja baijjare tiañ lak lak gunáire ódode Bangladecór refugee camp or mazé tuáñrar fuaindóre dekór. Buijjó niya? Muúmikká to hon hálot óibo Rohingya koumor, tuáñra Bangladecór mazé buzó, ze zagar mazé Rohingya koumor to honó ham horos nái, sur dáhait ókkol, criminal ókkol furaiya zaga, iínor mazé ekkánattú ekkána, ekkánattú ekkána, muúmikká hon hálot óibo Rohingya koumor yián bafo. Iín noóito mone hoddé hoilé sót táite decóre azadi gorí wafes zoonnan zoruri, duniyare buzái buzái hórat magi magi tuáñrare dec nodibó honikká saiyó. Yián monot rakíba. Hotá aró fúnoi só. Maincór fuain kidnap goré de éçe bútore fotó diyóm de tuáñrar muúntu yá, ite yó uggúa gura fuaré loi zaiyóre zongolor mazé en maramari baade ite selfie goríyoré video goijjé de éçe lastottu itar video ibá fotó yián táigiyé goi. Itaré yó tuaicó Bangladecór refugee camp or mazé Rohingya koume sinó. Ite yó uggúa maincór fuain kidnap goré yar bútore, buijjó niya? Ite uggúa gura masum baiccáre baijjat de zulum gorédde nái, onoráre dahái no farir social mediat honó zagat dekká onora. Lekin ite yó ódode uggúa maincór fuain kidnap goróiya, eçé fotó diyan disó. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Mane sibe óiye de bole ze Salbaganor. Te Salbaganor kintu maiyafua to fua loi giyói. Te eçé maincé hoódde fúnidde iri zuwa honó maiyafua íballá añára direct hotá hoi no fari. Te fua íballá loi giyói ar uite tiañ magibálla dhahaite kintu kol di. Kol diyóre maiyafua híbaye de asé, kintu miçá háñci háñci, miçá háñci háñci, pem goró fán gorí gorí tiañ yó logái dhahá gorí diri hoi. Pem goró fán gorí gorí dhahaiyóre de asé aní dóijje diya. Te bái, en eçé giya gorí no fari de, fulic asé to, fulicolla buliyóre sóbi saf gorí mari no fari diya. Te fulice loi giyói, ehón sorkare di félai, sorkare gari bóri loi giyói. Baki ki goró hon zane, mane se de Salbaganor dóra háiye de asé. Kutufala kempor nouka filot. Dóijje de Korimor filor yiántu bóle. Te eçé nouka filot ainné de añára yiántu dekíyore onoráre. E zalemor fuain inore, zalem ókkolore sóbi gán saibálla hoi di diya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Toi fúinno de yián fua dóro yar babote, buijjó niya? Yar baade arókkan hóbor fúni só de. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ziín manúic fuain suain ziín dóri dóri loi zargói, ziín kidnap gorér, fua íba bóle ibá yá, rasta beçóttu manúic bóle, mane target goré de fua ibá yá, buijjó né? Ite táke de bóle kemp 18-ot, kemp 18-or mazé, kemp 18, bolok C mazé, C mazé táke hoi. C mazé, buijjó né? E fuare itaré hañça fúdur fua, itaré hángir fua, itaré ze duror lot fua duror mazé, guru furba indor fua de, ze duror lot fua duror mazé atkai félo, ite bóle yá. Ite bóle, ite mani beggún ziín manúic zon de kidnap gorér, ziín loi zar, ziín dórer forer, beggún ite gorér de bóle mamela yá. Itará bóle háñt zon na ancto zon asé. Ite rasta beçóttu ite asté gorí mani hotá tara hoiyóre loi za. Gura fuain, tura fuain, inore tora mai dhake, toba dhake, entan hoi loi za bóle ite gorér de beggún mamela. Te onora buzí faijjó, hátor mazé fistol só, hattuc ne mattuc só de in eriya, buijjó né? Toi inor babote onora tahakikat goró. Onora fúni faijjó, ar Bangladecór rifuzi kemfor mazé ziín niki Ruáingga ókkole fuain biyódde asé, mumikká hon hálot óibo dé. Buijjó né, nizeré nize báfo. Fuain biyát táile noóibo 1 bosór uggúa uggúa, 10 bosór doccúa. Buijjó né? Íin táki faredde zaga bano, ítarallá sóiyi dec bano. Buijjó né? Gór bano, hefazoti zaga bano. Bangladecór mazé biyódde hoddé hoilé hálot endila óibo dé, mumikkáttú aró hondila óde sirif Allah zane dé. Étalla bóli bazi ól, Ruáingga koum Bangladecór mazé zetará asó, fuain biya notúare, fuaintolla zaga bano age. Buijjó né, ziyán niki nizor bafor dina zobin dec asé dé asé, yíanoré azadi goró. Azadi gorí baade 1 bosóre duwá no, sairgúa sairgúa biya mone hoilé. Buijjó né, ehóno hoiddé no, hámaka goró en no. Buijjó né, Islam dórmor mazé uggúa musolmane uggúa morotfuainde sairgúa biya goríbolla ejazot asé. Sairgúa biya goillé 1 bosóre sairgúa biya faribá mone hoilé, thaimor mazé tuáñttú azadi asé dé hoilé, zobin asé dé hoilé. Bangladecór mazé 10 bosóre zodi uggúa fua biya dón hoilé tó guná ar Ruáingga koumolla bóli. Kiyólla? Foriyar zobinor mazé, báca zobinor mazé fua íbar honó fiyúcor nái. Buijjó né? Mumor hon hálot óibo dé ítar. Aziya só Bangladecór mazé hondila ór. Gura fuaindóre estemal goríyore, gura fuaindóre kidnap gorér, baade baijjaiyóre, baijjai lak lak tiañ ókkol gunári lor. Iín ahásán no fúinte bazi ól. Buijjó né? Aziya itar fuaró raidde háile uitaré foóru, uitaré Ruáingga koume tháre dé. Hóde iín fólana zagat óiye dé, dosana zagat óiye dé, fólanar fua óiye dé, dosanar fua óiye dé. Háilla óit fare, tuáñr fua óit fare. Háilla tuñí asó dé yíanot óit fare. Buijjó né? Noóibo dé no, hámaka ódde dahá zar. Ziíne niki hoiccaye nosar, buraye nosar, maiyafuaine nosar, morotfuaine nosar, guraye nosar, buraye nosar, awame nosar, aleme nosar, maistore nosar, e ceittá zare fa taré dóri félaidde. Bolke edin ek tar dhaait yá dóri félaidde, dikkón yá dóri aró loi zaiyóre thiañ gunare lak lak thiañ maiggé dé Bangladecór musonittú. Te hálot endila óibo dé. Gunda ókkole, especially Bangladecór mazé, ódor furan gunda ókkol asé, ar kessú noya gunda loi miyai miyaiyóre mumikká Bangladecór refuji kemfor mazé honó Ruáingga koumottú honó ham nái, sorkarottú der, yunottú der, hái hái baade kriminali ham ókkolor mazé bekkún corik ódde, ze tará duniyabi elóm forok, ahérator elóm forok, azza fazza ziín foribó forok, fori baade kissúttu honó ham horos no táile, e dhoilla bodhoilla kraim ókkolor mazé camil ódde. Hás gorí añí bekkúnore hóraf hoiddé no, buijjó né, gomó beci asé, lekin hórafó beci.